Ing tutuking programa, mituringan yang rated PG. Kailangan ing patnube at gabe ding pengari para karing kayanakan a manalbe. Hey Jude, Kapampangan Jude, abengan, kantahan, okrayan, ampong kumustahan. Hey Jude, Kapampangan Jude, abe ka, keni na, keka kaya. Alang tuknang ing saya, kening Hey Jude. Hello, katambayers! Mibabalik ke pu king pekatambayan da ring Kapampangan keni lalawigan Pampanga. And again, with me is Mary Rose. Ayan. Mayap a oras pu, katambayers! Atyu na kami na naman pu keni para kekayu keti K-Tube. Pasibayu pu, agkatan da kayu pung i-like ing page tamu king Facebook. Paki-type mu pu ing K-Tube, capital KTUBE, at lunto ya pung tambing, pakipindut ya pu ing like at paki-share karing kekayung kakaluguran at karing kekatamung kabalen. Talagang apabilib mu king pamagkapampangan, Mary Rose, ah. Daig mu kami pang host talaga keni. Pota talagang datang ing aldo, ika nang mag-host keni kanyan king K-Tube. Ay, syempre, pwede na ko man pu palitan king pwestu yu. Naman, naman. And patse, syempre, patse, Mary Rose, patse lineg ding fan page na, tapos, senior do ring karerang pictures, just do the K-Tube sign, yan pu, yan, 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 yan. Patse gewa ya pu yan, lunto la ring pictures yu king kekatamung show, at lunto yan king lalawigan Pampanga at buung Central Luzon. Yes, at chance yu na pung sumikat ita, kaya post na ng mga videos nyo at deta pung kekayung pictures. Mag-K-Tube sign kayu mu pu. At syempre, Mary Rose, dakal kata sinadya ngeni kareng kekatang katambayers, ing kekatamung K-Star, ampo pa ring masaling-masali a madakal a fans ding Dos Palikeros. Ayan. Syempre, alang kupas. Magbalik ke pu pinapinandit, keni mu king pekatambayan da reng Kapampangan, ala nang aliwa, ing K-Tube! Si JC. Surprise! Love you, Ma! JC. Dinan ming panaun ing maulagang oras, ala nang pekamaulaga, nune ing miyabe-yabe king Pizza Hut, make it great. Let's give it a hand for Pam Dragon! Next song is called Slip. This song is from the Name of Fire. Check, check. I wanna see a fucking circle pit. I'll do a fucking circle pit. Wah! Do it all over. All the good things that I had, the things that I enjoy. If I know that I will lose my balance, if I know that I will lose control, what is that this about? What am I doing? I was given everything, but all I did was cause some pain. I was given everything, but all I did was cause some pain. Check. Move up. Wow! Wasted it all. Let it fall from my hands. Let the weakness just take over. And the lose my balance. If I do not, I will lose control. I will let this happen. What have I done? Check. Move up! Fucking moving! Check. No matter what, always keep your friends. And am I gonna value of what I had? Until it was gone! Try not to commit the same mistakes. And holding on to every piece that's fucking left. I was given everything, but all I did was cause some pain. I was given everything, but all I did is to cause some fucking pain. Hello po sa mga malapit sa puso kong mga taga Pampanga, mga kabalen. I am inviting everyone to please watch K-Tube. It's in every Friday sa GNN TV 44. Again, you're gonna love it. And again, please watch and please support K-Tube. Ichiban Asian Mix Buffet and Modern Smokeless Grill. Let's bond at Ichiban. Ichiban Asian Mix Buffet and Modern Smokeless Grill. Yan, atyu tana naman pu. Yan. Tambayan da ring Kapampangan, K-Tube, GNN 44. Yan, atin ke pung kayabe ngeni. E ku balu nung nanu man. Owi the Pogi. Yan, Owi the Pogi. Kekayu man pung katambayers, tumutuk ko palagi. Yan, K-Tube. Mayap a oras pu kekayu, kekongan, retang anggang manalbeng sablang Kapampangan. Kayabe yu kami keni ing tutukan, kening Katambayers, ing kekong panalbian. Aku pu i Tirso, Tirso Romantiko, iking pupulosa king maldang harap yu, megina keng atlu, keni nang bili mi, kayabe mi ya pin, ini na pin Owi. Yaku i Romnick Bayan, kakanta ku naman ring kantang pulosa, kekayu paramdam, ibang bang kanita, maligaya ko ngan, abang manalbe la sablang kaluguran. Wayan dinatang na ing ber month, ausan da, pila na mung bulan, Pasku daratang na. Alagpasan tamu ing dakal a sigwada, uling atyu ya pu ing Ginung mayupaya. Kekayang tutukan, waini ing panalbian, keni na pin kanung balen Kapampangan, waini ing istasyun para kekatang ngan, miyaliwang kwentu, ausang kamulangan. Yan! Yan, atyu tana naman pu king number one a Tambayan da reng Kapampangan ing K-Tube. Yan. Papunta la na mestra ku king eskwela mi. Bakit? Bakit? Akis kitang kaklase ku. Kinis me ing kaklase mu, ba? Talagang migmana ka kanaku. Lalaking lalaki ka. Wow. O, nang problema na nita? Sobra ya kasanting. Yan. Sobra ya kasanting, kinis me. Pamulang ka naman. O. Pero pare, aganaka ke itang apu ku. Apu mu? Wa. Ninanu ya apu mu? Sobra ya katua. Kakaba na bie. Ya apu mu? Ala, sinabi ya apu. Miras yang 156. Ya apu mu, pakatang 156? 156. Ay, ba naman. Ya apu ku, mas matua ya king apu mu. Pilan yang banua? 157. Ba, matas ya pang pabanua ne. Pabanua, ne ka naman. Ba, makaba ya pin a bie. Bakit? Pangayanan da naman mete reng apu yu. Bakit? Pilan yang banua ing apu mu? Ya apu ku, migit neng 200 banua. O, nang milyari? E bisa mate. Makanyan mamulang ya kang pala, kikati mu, dagul mu kadua. Aganaka ke ita, aganaka ke itang apu ku. O. Ita misan. Sabi ku kaya, "Apu, e ka lulub ken, mayasu ken, pota maket kaya ku." Ing apu mu, e de me buri paluban. Balu na ring matua sutil la. O, balu mu na waran. O, linub ya pin ketang kantu. O. Katua ku na ngeni tirsu, ana. O. Balu ku manget la ring asu. O naman. Ala ku pang ikit a asung manumbuk, ngana. Asu ya pin te. Yan. Pilan la ring S keng association? Assignment me wari yan? O. Opu. Pilan la reng S keng association? Pilan la? Gawa mu nung atlu, bala siguradu. Pwede. Okay. O. Pare, o, anyang misan, o, reng matua makanyan la. Bakit? Balu mu na aku isumana kung matua. O. Sasakit ku. O, nu ka munta? O, dilibud ka lang, matamusak ka ken e. E, balu mu na reng matua ne, malulunus ku sumana kung matuang makatalakad keng bus. Matua, bakit na? Wa. O, ikit ke makatalakad ya keng bus, sabi ku, O. "Apu, ken, ilukluk na ken, luklukan ku aku." Dami mu ya pa. Ibig sabihin, paluklukan mu ne, muwa ya pa? Wa. Nanu namang klaseng matua ita? Wa, temi mu atsu sumangit bus, paluklukan ke, luklukan ku. Mamulang ka pala. Pare, ketang aldo papanuasan na kung pinggan ning abe ku. Ba, pwede naman tayo, wari. Ay, pwede kanta ba? Dagul ku katawan ini, papanuasan na kung pinggan. Di ka naman, pare, manuas mu pinggan mu, Gyo. Dagul ku ngeni, papanuasan na kung pinggan. Sinabi ku kaya. O. E mu ku papanuasan pinggan. O. Obrang pambabae yan. E, awa naman. Meyakit ing kekatang pagkaing sabon. O. Joya. Awa, pambabae. Sabihin, pambabae. O. O, nung makanyan, mamipi ka bukas, ngana. O. Sinali kung Mister Clean, ngana. Mamipi ka bukas? O. Ita siping kung bale, makulit ya. Bakit naman? O, te, makulit. Bala nga, ina ku, kakukulitan ku kaya, kukutang yang kukutang. Talagang makanyan. Balu mu no rin makulit, makutang. Isipan mu ketang misan, ikit na ku, makapila ku keng booth, keng sine. O. Ba? Makapila ka keng sine? Wa, ketang kaya ku, mangan ticket. Wa, wa, ticket. Wa, wa. Suka na ku bang, nananu ku karen. Pa, e na pa, balu, malbe kang sine? Pekibatan ku naman. Na pekibat mu? Nananu ka keng tirsu, ana? O. Ay, ala, mamayad ku sulu ampong kuryente, ampong danum. Sipin mu, malbe kang sine? Ana, misan ikit na ku SM. O. Keng elevator. Ba, atsu keng elevator. O. Muke kata keng third floor, ana. O. Ali ku aku. Bakit? Panang ku ing third floor, yang kuldas keni aku. Makulit ya, makulit ya. Isipin mu bale? Dakal do dinatang ku, siyempre, dakal ku dadala na makasupot. O. Ba, tirsu, menyali kata ya na. O. Ali ku, penako ku ini aku. Talaga, kareng atid niya, misan e ku linub. Bakit? O, matamad kung lungub. Matamad ka niya, peka lungub. E kata linub ngana. O. Ali ku, linwal ku aku. Ikit na kang makalub. Makananu ka kareng. O. Pare, aganaka ku. Deng Pilipino talaga e mu adaig e. Ika, atin kang balung kwentong Pilipino, ampong Apon? Baka mula ing tau ngeni. Pabilisang palakpak. Ay, aku, e, te. Ha, pabilisan. Palakpakan? Ita. Pabilisan? Ay, ba, keng pabilisan, ikit mu naman ding kekatamung Gilas Pilipinas. Talagang atin lang pusu. O, para ipakit da keng buung yatu na itamung Pilipino. Talagang anggang, talagang, sabian mu nang keng size. O, atin dita kakay kekatamung. Pero Gilas e, mga bilis itang galing. Itang galing na ning aliwa mu, itang physical, nune itang galing na nitang, galing na nung makananu ing lugud mu, para pagmaragul na ka ning bansang Pilipinas. Okay, okay. O. Pare, isipan mu ketang aldo, ating linaban a Pilipino, pabilisan. Pilipino? Okay. Ini pabilisan la mialiwa lang bansa. Makanyan. Ing minunang linaban table tennis. Table tennis? British ya, pare. British? Yan dili, table tennis. Pa, ba, mabilis ya pin. Kanyan-kanyan ya. Yan dili, mabilis. Standing ovation, mag-collapse la pa. O. Deng aliwang manalbe keng talagang ma-amaze la. Magaling la pin. Kaybat ating linaban tennis, yan dili. Yan dili na naman. Wow, mag-tennis ya. Pak, mula ya. Pak. Mabilis ya, mas mabilis ya. Mabilis ya. Tennis ita e. O. Dakal lang mialiwang mabilis. Ating mialiwang ayapon, ating mialiwa pa, ating pang-baseball. Wa, wa, wa. Mga bilis la ngan. Ano ing balu mu no itang Pilipino, baybayu keng lugar. Wa. Mamasyal ka pa. Duru-duru yan, melaparis ya ngeni. Mepalaris ing Pilipino? Meputu ing kaili nang gamat. Ing kaili nang gamat, meputu. O, miras na itang event. O. Yan ang magsanang mamialung. O. Pekikwentu na pin, melaparis ya, meputu ya gamat. O. At makanyan migsalita. Nasabi na. Yaku pu ngana magaling la reng kalaban ku, ala kung asabi. O. Aminan ku, sambut na ku uling me-injury ku. Meputu ing metung kung gamat. Ing agawa ku namu pu para aray la ngeni palakpakan ku la ngana. Metung ya gamat. O. Pak, pak, pak. Embilis na ning gama na, apag yun, o, pampalakpakan. Awa, mas mabilis ya. Menyambut ya pa murin ning Pilipino. Awa. Anya itang Pilipino, apag maragul mu talaga, world class. Awa. Pare, sabi mu itang pari, nanu itang pari nga manan mu? Itang pari kekami pari, uling striktu ya. O. Oneng mag-umpisa na ing prosesyon. O. Oneng magugulu reng tau. O. Kingwa neng mic. Ana karetang kalalakian. Detang anggang lalaki, ana, tuki la keng karu nang Saint Joseph, ana. O, siyempre, lalaki ita. Oo, mas makai. Wa, wa, wa. Kaikit na nang mareng babai. Reng anggang babai, tuki la keng karu nang Mama Mary, ana. O. O, nang nilapit la reng bading. Oo. Pader, ikami pu norke tuki, ana. Follow me. Kaya naman. Pero pare, itang apu mu. Sabi mu, me-hold up itang apu mu. Itang apu ku, pare, me-hold up ya. Keng, balu mu keng, oo, dakal a hold upper keni. Oneng lepitan na nitang hold upper. Apu, ana. E ka gagalo. Hold upin ya. Diyos ku rugu, ing anak ku, ala ku rugung pera, ana. E ku maniwala keka, apu, ana. Reng pera mu, kebit mu keng bra mu, ana. Diyos ku rugu, ing anak ku, ala ku rugung bra, ana. Ala kang bra. Oneng gewa na ning kai, e pa murin maniwala. Kaya pane salu ing matua, ing hold upper. Oneng, Diyos ku rugu, ing anak ku, kabastusan mu naman, ana, kakatua ku ngeni, kapkapan mu pa ring salu ku, ana. Ali, apu, ana. Marine ku, ana. Ali ku no reng gama ning hold upper. Oneng ing gewa ning apu, pinigil ne. Kebit nung pasabay keng salu na. Baba mung bagya, atsu ka rin cheque, ana. So, kaya kayu ngan pung manalbe, mialiwang kwentu, kwentu ning bie yu, kwentu makapakaili. Mabilug a probinsyang Kapampangan. Yan, at siyempre, dakal la reng manalbe tamung kayabe mu naman. Agad kaku, magugulu ngeni king bandang, king Middle East. Syria. E? Syria. Balamu kapilan pa, inyang papalakuan dya naman i Gaddafi king Libya. Ba? Metung mu ing sinabi nang Gaddafi, nya ibisang mako. Na sinabi na? I will never leave ya. Nya ibisang mako king kai. So, kaya kayu ngan pung makatutuk, yan, kareng kanakung kayabe. Yan pung tambayan da reng Kapampangan. Siyempre pu, happy viewing pu kang Irene Camano from Canada. Happy viewing pu. Ampo ing kekatamung mayor, Mayor Edsa. Balu yu pu, keti maswelu ing San Fernando. Siyempre. Uling itamu, atin tamu namang EDSA, alang traffic ing Progreso, uling atin tamung Mayor Edsa Santiago. Yan. Kareng kekatamung manalbe mu naman kayabe ku, i Ma'am Marcy, Ma'am Bay, Sir Ener, Sir Andy Canlas, at i paring nandin pu ing kayang tatang, i Sir ampo pa, i Apung Aime. Wa. Ika. Yan, sige. Kareng pung mestra king San Nicolas Elementary School. Pupuretang kai pu, i Ma'am Misis Real. Mamu, i Ma'am Misis Real. Misis Real. Ninung limang Misis Real? Kuno sabyan? Yan. I Mamu. Oo. Mamu. Ring kapatad ku pu, i Mama. Yan, okay. Kaya kayu ngan pu, tumutuk kayu every Friday. Number one, tambayan da reng Kapampangan. Biyernes. Yan, Biyernes, 9:30 pu ning bengi. Dos Palikeros, K-Tube pu. Yan, i Kong Benny. Ay, pauli nang Kong Benny yan. Salamat kami kang Kong Benny, gintu. Yan. Gintu ya pusu. Okay. Dos Palikeros, K-Tube. Good news po para sa lahat ng subscribers ng cable TV at cable internet. Naisabatas na po ang Anti-Cable Television and Cable Internet Tapping Act of 2013. At ayon dito, bawal makikabit ng cable TV at cable internet. Ang parusa sa sinumang lumabag sa batas na ito ay pagkakakulong at pagbabayad ng malaking multa. Bayad ka na nga, kulong ka pa. Kim Atienza po, nagsasabing pagdating sa batas, hindi weather-weather lang. Huwag maging kabit. Supported by the PCTA. Ayan, so meyari ne na naman pu ing metung a masanting a episode ning kekatamung programang K-Tube. Ngeni pu, agkatan da kayu pu para malbe pung pasibayu king tutuking episode at abangan yu pa pu ring mangasanting at talentadung Kapampangan keti king K-Tube. Wa, Mary Rose. And e tala siyempre kakalingwan ding kekatang masugid a sponsors. Dakal a dakal a salamat pu for supporting K-Tube all the way. Ayan, atsu la ngan keni rin. At sasabian ke mu naman ing bayung branch na ning Kulyet Empanada Pastries, king Dolores, City of San Fernando, ken ne pung Maligaya 168 ngeni. Mas masanting ya at mas marakal a paninda to serve you better, kaya katambayers. Ayan. And Mary Rose, ala na kang batian bayu kata mag-end? Batian ku la mu pu ding kakung pamilya, of course, ima ku pu, i tatang ku, ring kakung kapatad, at ding kakung kaluguran, ding Barney and Friends, alang kupas a pamikaluguran, tune Kapampangan, tatak tamu pu yan. Ika pu, Ku Jonas, nanu pung batian yu kanyan? Barney and Friends la talaga. Yes pu, Barney and Friends. E ku na mu tatandanan itang theme song ng Barney, eh, pero masanting itang theme song. BNF na pu. Aku, babatian ku ring kapatad ku, i Moses, i Dana, i Gail, i Ate Wendy, ampo i Koyang Alex, ampo pa ring paunakan ku, i Sia, i Clarice, ampo pa i EJ, ampo pa ring kayang dimpet na kanung wali ku, i Sasha, ampo i Merla mu. Ala na pung Blackie. Na. Ala na pung Blackie, ampo i YT. Ayan. Tapos, deng birthdays, happy birthdays kareng kanakung pamangkin. Ayan, kakaibat da pang mig-birthday. Ay, isingit ke mu pu, birthday na pu ning kayabe kung mag-obra king DAVSU, i Mister Wilfredo Willie Cunanan. Belated happy birthday, sir. Happy birthday, sir. Happy birthday! Happy birthday! Ayan. At syempre, pasalamatan ke ing kekatamung general manager king GNN, Maureen, Yes, of course. Tita Mau, ampo pa ri Mister Alan Dungaw, at alang patad, Benny Gold. Benny Tito Ginto, Benny Ginto, Tito Benny Ginto. Gold na gold, gold dust all the way. Ayan. From now on, katambayers, a reminder pu, apanalben ta na pu ing GNN, 10 a.m. onwards. Maka-sign up na pu angga na pung Sunday yan. Kaya, e ko pu sasawang susuporta kareng eganaganang shows na ning GNN TV 44 Pampanga. Truly a Kapampangan TV. Ayan. Yes, tutuk na, kabalen. Ayan, so, dakal a dakal a salamat pu, katambayers, keng alang sawang suportang kakasubaybay keni king K-Tube. Asahan yu pu, e ke pu sumawang mag-discover kulturang Kapampangan, talentong Kapampangan. Yan pu ing kekaming adbokasiya keni king K-Tube. At ala na pung aliwa. And Mary Rose, nanu pa kasi? Eh, Tito Benny Gold, ayan. Tito Benny Gold, e ke pu tutuknangan na pasalamatan. Benny Gold, gold dust, gold dust, gold dust all the way. And partner, see you next episode. See you next episode, partner. Ayan. Dakal a dakal a salamat pu and see you next episode. Keni mu, king pekatambayan da ring Kapampangan. Ala nang aliwa, keni king K-Tube. K-Tube, Kapampangan Tube, abengan, kantahan, okrayan, ampong kumustahan. K-Tube, Kapampangan Tube, abe ka, keni na, keka.